Hauhna hong pia in Topa hi. Nang i hanciamna, nang i hihzawhna hi peuhmah lo hi. Topa i thupha hong piakna tawh nang in nasep dingte sem in ah Topa in ah thupha hong pia ahihnate phawk inla, na hauhna Topa adingin zang in ci-in ah hong hanthawn nuam hi ing. Hello, vek khem in ah Topa thupha ci-in ah a thak in hong muak kik nuam masa ngei peuh sian in, hih bang hun pha ngah sak in ah ni thak ah hong tun kik zel a min in ah Topa min i phat hi. A tawntung le a tawntung Topa min thang ta hen. Amen. Tuni i nisim kha tazat i a thulu in ah bang hiam cih leh hauhna hong piapa cih thulu ahi hi. Tuni pen April kha 21, 2026 hi. I Lai Siangtho mun i vek khem in ah sim khawm ni maw. Timote masa a lian 6, a neu 17 pan 19. Tuhun a a hau mite kisa thei kha loin, a kip lo hauhnate muan le suanin nei kha loin, eite in nuamtakin i zat theihna dingin citna tawh a hong pia Pasian a muan a suanna dingun na hilh in. A hoihnate semin gamtat pha-in, citna lungsim nei-in midangte a hopnopna dingun na hilh in. Tua hileh mailamah amaute nuntakna ding bulpi taktak ahi neihsate amau adingin a khol mite ahi ding uh hi. I Lai Siangtho simna tungtawn biak Pasian mimal kim tanai ciat a thak in thupha hong buaksuk ta hen. Amen. In tuni in ah hih i kikup ding hauhna hong piapa cih thulu ahi hi. In i Lai Siangtho mun i simna tungtawn in ah tel in ki-um hang in ah, in tuni in ah hih hauhna cih pen leitungah mihau, milian, mizawng, mineu ci mai ni, tampi tak, nam kibang lo in, hih ci et bang hi lehang pen a hau om ding, a zawng om ding, nuamsa om ding, a nuamsa lo om ding, hau napi in a nuamsa om ding, hau napi in a nuamsa lo om ding, zawng napi in a nuamsa om ding, zawng napi in a nuamsa lo om ding ci dan mi a tuamtuam in ah om in ah, hih takah tuni i focus dingah mihaute tungah focus dingin ah thu gen nuam hang in, hih takah hauhna cih pen ei i hanciamna ci mai ni, leitung mit tawh en pak leng bang leng, ei i hanciamna, ei i hihzawhna, ei i kipiakkhiat zawhna hi zongin, ei i thaha le ngal, ei i pilna siamna kha bek ciangin kisa thei hi. Ei mihing lam panin leng bel hanciam mah hang, pil mah hang, siam mah hang, ahi zongin ah hih hauhna, minthanna, minliatnate pen Topa hang hi cih i phawk ding kisam hi. Bang hiam cih leh hih ah siate khat in a gen khat ah, pawlpi mi khat ci nuamsa in ah hau in ah, amah sum le pai zong kicing lel, nei lel in ah, a lungsim ah a kiphatsakna lungsim om in ah, sawmkhatte sumpite khong pia nuam lo. Hih tham in ah biakinn sung kong kikhawm leh zong kei mi cih bangbang in ah, khuk lin zel, ding zel cih bang in ah, ahi ding hi keng cih bang in, ama i lungsim sungah bang ci dia, kiphatsakna lianpi tak om e. Tua hi ciang ama ut banga gamta, ut banga gamta ciang pen kikhawm bel kikhawm in ah, biakinn sungah hun kigel dan, maikahte gel dan ah gamta le ah om ci dan. Hauhna zong Pasian tungah thunget khawng kisam keng ci biubiau le in ah om ci in, tu in ah hi leh bel tua pa pen nuam, a beisa hun ah nuamsa in ah, a hau mahmah mipa, mawtaw khawng a nei mipa hi in, ahi zongin tu in ah mi inn sap in ah om ta ci hi. In cihnopna ah hih takah i hauhna, i hauh a le zong i kiphatsak khak loh ding, i kiliatsak khak loh ding. Lai Siangtho sung en leng zong Nebuchadnezzar kumpipa kiphatsak in ah kei cih lungsim, ka kumpi gam cih a kiphatsakna a kam a paukhiat a leh pen Topa in ah thu hilh in ah kum 7 sung ganhing bang in ah a zu a sa thuak in ah gamlakah lopa ne hi. Ahi zongin Topa hoihna hong muh kik ciangin ah a nuntakna hong kikhel in ah ama i mun ngah kik ahihnate i phawk ding kisam hi. In tua ahih manin ah i hauh a leh i Lai Siangtho om mah bangin ah mite tawh hawmkhawm, mite adingin thupha bawlna, mite adingin thupha piakna hisak in ah, mite adingin ah thupha hisak ngiat, mite lungdamna, mite kipahna, mite in nang tungtawn in, nang i hauhna tungtawn in nop a sak lawhna, a lungdamna kipahna hisak ngiat ta in. Bang hiam cih leh na hauhna pen sawt khom lo hi. Leitung adingin na hauh hangin tawmbei sung, mitphiat kal sungin, nai khat sungin vut le vai suak thei hi. Na hauhna kiphatsak kha kei in, kiphatsakpih kha kei in, kiniamkhiat inla na hauhna tungtawnin Pasian nasepna dingin zang in. Nang i hauhna pen hih mizawngte adingin ah thupha hi dingin ah Topa in hong piak, hong kop hi a, Topa in ah nang hong muang ahih manin nang hih hauhna hong zeksak ahi hi. Topa i muan bangin na gamtat kei a, mite adingin thupha na hihsak kei a leh Topa in hong lakkik lel ding hi. Na thupha, na ngah thuphate Topa nasepna ding, Topa minthanna ding Topa in hong piak ahihnate phawk inla, na hauhna, na minphatnate, na liatnate Topa adingin zang in. Hauhna hong pia in Topa hi. Nang i hanciamna, nang i hihzawhna hi peuhmah lo hi. Nang i sepna, Topa i thupha hong piakna tawh nang in na sep dingte sem in ah, Topa in ah thupha hong pia ahihnate phawk inla, na hauhna Topa adingin zang in ci-in ah hong hanthawn nuam hi ing. Topa in ah na lungsim hopih henla, i lungsimte hong hopih henla, keimah mah a kipan lungsim siangtho nuntakna tawh nungta in i sep i bawlna ah Topa minthangsak in ah kiniamkhiatna tawh nungta in, gamtat nuntakna luhekna khempeuh ah Topa min a thangsak dingin mimal kim biak Pasian in thupha hong buaksuk ta hen. Amen.